مرحبا بكم في la minute expert اللي باش نحاولوا نجاوبكم فيها على اسئلة تجينا على ال page Facebook Astra Tunisie. اللي يحب يخدم دارو ب enduit حاضر للاستعمال، souple ويطاوع و résistant، عندنا l'enduit souple Astral cachet rouge و l'enduit souple Astral cachet bleu. نبداو ب l'enduit souple Astral cachet rouge اللي هو enduit de rebouchage، يغطينا المشاكل اللي موجودة في الحيط من حروشيه، bombage والا des microfissures. بعد نخدموا deux couches enduit souple Astral cachet bleu اللي هو enduit de lissage، يخلينا ال support نتاعنا ارتب وحاضر لل finition. ال système هذايا une couche enduit souple Astral cachet rouge و deux couches enduit souple Astral cachet bleu، système économique يربحك في الوقت ويربحك في الفلوس. بالنسبة ل l'enduit souple Astral cachet rouge و l'enduit souple Astral cachet bleu موجودين في emballage بو 5 كيلو و25 كيلو. L'enduit souple Astral cachet rouge الكيلو نتاعو يمشينا بين 2 و 3 متر مربع، و l'enduit souple Astral cachet bleu يمشينا بين 3 و 5 متر مربع. كان عندكم اسئلة اخرى تحبوا نجاوبكم عليها، اسالونا على ال page Facebook Astral Tunisie.